Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 24, a neu 37 pan 44 ciang. Bang hang hiam cih leh Mihing Tapa hong pai ding pen Noah hun lai mah bang hi ding hi. Tuicin a tun ma-in teembawpi sungah Noah a lut ni dongin mite in ne-in, dawnin, mopi mokha-in a om uh hi. Tuicin tungin amaute tui in a lakmang hun mateng bang thu piang ding cih a thei kei uh hi. Mihing Tapa hong pai ciangin zong tua mah bangin ahi ding hi. Tua ciangin lo khokhawm mi nih khat kila-in khat kinusia ding hi. An gawikhawm numei nihte khat kila-in khat kinusia ding hi. Tua ahih manin na Topa uh hong pai ding ni thei lo na hih manun na kigingkhol un. Ahi zongin hih thu na theitel un. Gutate hong pai ding hun inn neipa in theikhol hileh a inn a luh loh nadingin a pang ding hi. Tua ahih manin note zong na kigingkhol un. Bang hang hiam cih leh na lamet loh laitakun Mihing Tapa hong pai ding hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.